Un o gyffiniau Castell Nedd oedd Mary Owen, awdur yr emyn adnabyddus Dyma gariad, pwy ei traetha. Fe ganed i yn Llansawel neu Britain Ferry yn Saesneg yn 1796 ac yna bu farw yn 1875. Ac ar hyd i bywyd hir, roedd i bywyd yn troi gwmpas Llansawel a'r cyffiniau. Roedd Llansawel, wrth gwrs, wedi newid yn fawr yn ystod I bywyd hi. Pan ganed hi yn 1796, rhyw ddau gant a hanner yn fras o'r poblogaeth pentre. Erbyn iddi farw yn 1875, oherwydd y diwydiannu mawr oedd wedi digwydd yn ystod bedwaredd ganrif ar bymtheg, roedd y poblogaeth wedi codi rhyw 20,000. Ac wrth gwrs oedd hwnna'n wir am yr ardaloedd y gwmpas Castell Nedd ac yn y blaen, twf mawr trefol oherwydd diwydiant. Nawr, mae gwrth grefyddol gafodd Mary Owen, mae gwrth yn plith rhan i bynwyr. Ac roedd hi ar hyd yr achau yn perthyn i Matthew Henry, yr esboniwr enwog ar y Beibl, oherwydd roedd gwreiddiau teulu Matthew Henry hefyd yn ardal Llansawel. Roedd Mary'n amlwg yn ferch alluog ac yn ôl yr hanes roedd hi'n ferch hawddgar iawn hefyd. Ond roedd hi bywyd ar ei hyd mewn gwirionedd yn llawn o dreialon a phrofidigaethau. Roedd hi gŵr cyntaf hi yn gapten llong ac fe foddwyd e yn y flwyddyn 1831 tra oedd ei arfordaeth ar y môr. Yna ymhen 5 mlynedd fe briododd gwneudio gyda'r annibynwyr yn 1836. Ond fe ath hwnnw yn reit fuan yn gaeth i'r ddiod ac yna troi yn drempin ar hyd weddill i fywyd. Ond beth ni'n gweld yn Mary Owen yw rhywun oedd ei ffydd hi'n aros yn gadarn iawn yng nghanol yr holl realon y ddaeth i'w rhan hi. A hefyd, ni'n gweld y ffordd mae'n tynnu cysur mawr o gariad Cris, cariad i ffriod nefol. A dyna, wrth gwrs, gawn ni yn yr emyn, dyma gariad pwy ei traetha, dyma thema fawr yr emyn yma, cariad Duw yng Nghrist. Ac yn pwysleisio'n arbennig, maint anfeidrol y cariad hwnnw, dyna sydd ar y dechrau, dyma gariad pwy ei traetha, pwy sy'n gallu traethu, pwy sy'n gallu mynegu'n llawn y cariad yma. Ac mae'r pennill gyntaf yn gyrru'r neges nhw adre yn gyson trwy'r ail adrodd. Mae dyma gariad yn echrau pob cwpled ac yn ymhelaethu ar hynny wedyn. Dyma gariad sy'n anchwiliadwy, dyma gariad dyw'r nef y nefoedd hyn oedd ddim yn gallu treiddio iddo fe yn llawn. Ac ar ôl y cyflwyniad cyffredinol na fydd bethau, gosodiadau cyffredinol yn y peder llinell gyntaf, mae wedyn yn tynnu hunan mewn yn y llinell ola yna. Dyma gariad nawr sy'n mynd i godi i henaid hi, dyma gariad gwyd fe enaid yw holl bethau gwael y llawr. Hynny yw, dyma'r cariad nawr sydd yn ddigonol yng nghanol holl realon bywyd. Yn ein codi ni yn uwch na'r treialon fel bethau sy'n dod i'n rhannu. Ond wedyn ni, dyma gariad hefyd, na i mi gannu yn y bythol wynfyd mawr. Hynny yw'n ddigon ar y ddeiar yma, ond fydd yn fwy na digon hefyd yn nefoedd iddi hi. Nawr, pan gyhoeddwyd yr ail bennill yn reiddiol yn y flwyddyn 1839, roedd ychydig yn wahanol i'r ffurf i ni'n canu ar y pennill na erbyn heddi. Ac fe gyhoeddwyd y ddau bennill yna mewn casgliad y mynau yn 1841. Ac fe nath y golygydd neu rhywun arall falle, hyn o'r Mary Owen ei hunan, erbyn cyrraedd y casgliad yna, roedd yna newidiadau wedi bod yn enwedig yn yr ail bennill. Roedd Mary Owen yn reiddiol yn 1839 wedi ar ddechrau y llinellau cyntaf, yn lle fe sy'n gyda ni nawr, oedd hi'n ail adrodd y gair ymddiriedaf, y pwysau mae'r ffaith bod hi'n ymddiried yn niw yng Nghrist ac yn ymddiried yng Nghariad Duw. Ymddiriedaf yn ei glwyfau, ymddiriedaf yn ei groes, ymddiriedaf yn ei gariad, cariad mwy na hwn nid oes.
Ond mae'r golygydd neu pwy bynnag na thiwigio y pennill yma ymhen dwy flynedd felly wedi newid y geiriad er gwell yn y marn i. Yn lle ailadrodd ymddiriedaf nawr ymloch hesaf yn ei glwyfau, yn i'w ynghlwyfau Crist ar y groes. Hynny yw ni'n cael cuddio yn ynghlwyfau Crist ac yn cael hyn ymddiffyn felly gan glwyfau Crist ar y groes. Ymgysgodaf dan ei groes. Eto, mae'r groes nawr yn ymgysgodi ni fel yr yn debyg iawn i iar yn dod ei chifio yn dan ei hedenydd. Ni'n ymgysgodi dan y groes. Ymddigrifaf yn ei gariad, yn yw ymyfrydu nawr wrth i bodd yn ei gariad, cariad mwy na hwn nid oes. Mae'r pennill wedyn yn mynd yn ei blaen eto i ailadrodd ac yn tanlinellu pa mor fawr ac eang yw'r cariad. Mae cariad lletach yw'n arforwydd, uwch na'r nefoedd hefyd yw. Ac yna, fel sy'n gyda ni, yn y fersiwn sydd yn y casgliadau mynedd diweddar, ymddiriedaf yn ragwyddol yn anfeidrol gariad yw. Ac er bod hwnna ddigon cywir, wrth gwrs, ac yn adleisio beth oedd gan Mary Owen ar ddechrau'r pennill yna yn wreiddiol. Beth oedd gan Mary Owen yn y cwpled ola yn wreiddiol, oedd pwysleisio rhyfeddod y peth. Mwy, meddai hi, mi ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad diwag. Yn y marn i, mae'n drienni bod y golygydd neu pwy bynnag nath ddiwygio'r pennill yna ddim wedi cadw'r elfen o ryfeddod ar y diwedd. Wedi dweud rhywbeth megis fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad diw. Oherwydd dyna, wrth gwrs, fydd yn wir amdano ni i dragwyddoldeb. Fyddwn ni'n rhyfeddu i dragwyddoldeb. Wedi ymgolli yng nghanol môr o ryfeddodau, fel mae Anne Griffiths yn sôn am y profiad na ni un o'i hymynau hi. Nawr, mae yr emyn yma, wrth gwrs, yn gwahodd cael i gymharu ac emyn mawr Gwilym yr Eithog, dyma gariad fel y moroedd. Fe ysgrifennodd neu fe gyhoeddwyd emyn Gwilym yr Eithog rhyw 8 mlynedd ar ôl emyn Mary Owen, a mae'n siŵr gen i roedd nhw'n gyd annibynwyr ac mae'n bosib iawn bod Gwilym yr Eithog yn gyfarwydd iawn ac emyn Mary Owen. Ond yn y marn i, mae Mary Owen fan hyn yn rhagori ar rannau o leia o emyn Gwilym yr Eithog, er mor fawr yw'r emyn yna. A mae'n rhagori yn yr ystyr yma. Mae Gwilym yr Eithog ar ddechrau emyn yn dweud dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu. Ond pwysnes Mary Owen yn yr emyn yma yw na, meddai hi. Yw'n cariad yma ddim fel y moroedd. Mae tu hwnt i hynny. A chi'n mynd gallu cymharu cariad Dyw yng Nghrist ac unrhyw beth ei aron. Hynny yw, cariad lletach yw na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd yw, meddai hi. A dyna, wrth gwrs, ffynhonell y ryfeddod na ar ddiwedd i hemyn i fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad Dyw. Nawr, rwy wedi crybwyll enw Anne Griffiths yn barod. Mewn gwirionedd, mae yna rhai bethau yn yr emyn yma gan Mary Owen sy'n atgoffa fi o Anne Griffiths yn y pwysles yma ar maint anfeidrol yr cariad Dyw yng Nghrist. Mae un o'i mynd Anne Griffiths, mae'n sôn amdani hunan yn ei phrofiad yn y nefoedd yma o fod yng nghanol môr o'r ryfeddodau, nofio meddai hi, yng nghanol môr o'r ryfeddodau. Dyna fydd ei chyflwr i yn y nefoedd. Heb weled terfyn byth na glan, meddai hi. Hynny yw, bydd y môr yma yn ddyd erfyn, yn mynd ymlaen ac ymlaen i dragwyddoldeb. Heb o'ch chi'n gweld glan a diwedd i'r peth. Mae'r cariad yma, mae'r rhyfeddodau Dyw yng Nghrist mor fawr a hynny. A dyna sydd gan Mary Owen, wrth gwrs, cariad lletach yw na'r moroedd. Uwch na'r nefoedd hefyd yw. Fe ryfeddaf yn dragwyddol at anfeidrol gariad yw. Mae Anne Griffiths
yn sôn y benodol hefyd wrth sôn am nofio yn rhyfeddod môr y nefoedd fel bethau. Mae'n dweud mae un o'r rhyfeddodau mwyaf yn hynny o beth yw person Christ, meddai hi. Dŵr yw nofio hef yn trwyddo, meddai hi, am berson Christ yn yr ymwneudoliad. Dŵr yw nofio hef yn trwyddo, dyn yn ddiw a diw yn ddyn. Ac eich chi'n gweld yr un rhyfeddod yna yn Mary Owen, rhyfeddi at gariad Dyw, rhyfeddi at berson Christ, a rhyfeddi wrth gwrs at y diwdod, tad, mab ac ysbryd glân, yn rhyfeddod i person nhw, neu personau nhw, ac yn rhyfeddod i cariad anchwiliadwy.